PONDATERA Quando esce il ponte, non riesci a chi, se no al deserto Aaaaaah Fai vedere se ti capi quel PONDATERA Calma, calma, se ti fai così, hai spaccato tutta la macchina Trova la succa PONDATERA PONDATERA Bruto amore Eh, sono qui col garzo Ad amica Solernia PONDATERA Dai, cagena sui raccli aspeta Eh, dic' la vaga cagera anche le PONDATERA PONDATERA Che manga docco